Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya nĩsyĩlilika mwendo wa saa 3:30 masaa maseo mavika. Ngũthokye ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Teresia Mwende etwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Tũmbanĩsye nĩ vamwe na Zakayo Ruth, ũla mũndũũme ũnooaie syana ilĩ kũya Mwingi, nĩwooawa na mwĩĩ wake wavĩvw'a nĩ ene nthĩ ala me athatu mũno. Ateti amwe ma Wiper kũandĩka ĩũlũ wa mwolooto wa ndongoi yoo Kalonzo Musyoka, ũla waĩlĩte kwosa mwakanĩ wa 2027. Mithika Linturi kũweta silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩithooa lĩu nza wa Kenya kwondũ wa kũkitana na nzaa. Na Ũkamba kũketha kwa Ruto ona ĩtina wa ũkwata Raila mbau ũsakũaninĩ ũnathelile. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye twatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Zakayo Ruth, ũla mũndũũme ũmwe ũnavithũkĩie na kũaa syana ilĩ kũya Mũnyanzũ Kĩomo, ĩla yĩ Mwingi ya ũthũĩlonĩ wa sua, na kũtia inyia wa syana isu e na maũmĩsye mai na maũmĩsye mai, na vala ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Masaku Level 5, nĩwavikĩĩa kũvithũkĩwa nĩ ene nthĩ ala mamũkũna mũno nginya atiwa nĩ thayũ na mavĩvya mwĩĩ wake. Mũndũũme ũla nĩ mũũme wa mũndũ mũka ũsu wĩ sivitalĩnĩ na ĩthe wa syana isu inooaiwe nĩweetya ũtethyo kwa silikalĩ ĩvikĩĩe na kũmũtetheesya kũvangĩthya kyathĩ kya kumasya syana isu syake ilĩ. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Zakayo Ruth, na ũla nĩ mwĩsilĩlwa ũaani, ũla ũnooaie syana ilĩ ũtũinĩ wa kwa Mũnyanzũ wodinĩ ya Kĩomo Kĩethanĩ nĩ Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwonekanie ene nthĩ ma kĩsio kya Mũkuthũ, kĩlomita mbũthũ kuma vala watwaĩĩsye kĩko kĩĩ, na vala ene nthĩ ala me na ũthatu mamũvũie na kũmũaa na mwĩĩ wake kũvĩvw'a. Ĩkĩĩthya maũvoo aa, chifu wa kĩsio kĩĩ, Benedetta Wamũo, nĩwaweta kana mũndũũme ũũ eyumĩlisye masaa ma kĩokonĩ, vala ũkũmantha nzĩa ya kũi kwa chifu ũũ, vala waelesya kana eweta ta eĩ na nzaa mbingĩ. Ve mavĩsĩ maisye makilya maendete wĩanĩ, mavika o kalũsĩnĩ ke vandũ, meona mũndũũme akuthũka vu matĩnĩ, na amea, "Ndwaai kwa chifu, nĩthi nganewe kĩi na lĩu nĩye." Na nũndũ mavĩsĩ asu kĩla ũkuthu kĩu nĩmomũsyũkĩa, mamwĩa, "Ũka tũi vaa valavalanĩ." Mavika valavalanĩ, mamũkũlya, "We ũtwĩa tũtwae kwa chifu, kwanewe lĩu, niwe ũũ?" Amea, "Nyie nĩtawa Sakayo wa Ruthi." Yĩla ũwetie ĩsyĩtwa ya Sakayo, malilikana kĩla kĩsa kĩnethĩie kwa Mũnyanzũ, mamũkũlya, "Ũla ũnovaie andũ kwa Mũnyanzũ ĩ?" Asya, "Ĩĩ." Kwĩanana na chifu, nĩ kana ĩtina wa mũndũũme ũũ kwĩtĩkĩla kwĩthĩwa natwaĩĩsye kĩko kĩĩ, ene nthĩ aa na ala me na ũthatu nĩmamũvũie na kũvĩvya mwĩĩ wake. Aya, nao yĩla meew'ie awetu, mambĩĩa ũkũna simũ kwa Mũnyanzũ. Makũnĩa andũ maku mamwĩa, "Lei kũka mũtwonee mũndũ wĩ vaa, kana anga nĩwe ũla ũnovaie andũ." O kwa mĩtũkĩ andũ nĩmaũkaa, na ala mekĩe wĩthinĩ vau meĩ, namo ethĩa nĩmaũkie na mamũkwata. Na ĩla ĩthe wa kana, nũndũ nake nĩwetokea mĩtũkĩ, wavika asya, "Ĩĩ, ũũ nĩwe ũnovaie syana syakwa." Nake we mwene okĩla asya, "Ũũ nĩwe nĩnovaie syana syake." Ĩkw'o kĩla waneenwa nĩwambĩĩe kũvũwa na andũ ũla ũndũ nanengewe ripoti, na nĩwavũwa na ũawana, na ngũvika vu nĩyo waĩtwe na avĩvw'a. Na mwĩĩ wake nakũnĩa OCS Mwingi, anengane ngalĩ esiwa, oyu tũũneena nũtwaiwe mochari Mwingi. Tau chief ũũ nĩwaweta kana mũndũũme ũũ atanoawa nũwetie kĩtumi kya kũaa syana ii kwa nzĩa ya kũitemanga. We thĩna ũla ũnaĩ naw'o nĩ kana oaane, anathĩnasw'a nĩ inyia ake kũmũsyaa, ũla waakie vu na akamũtia vu e weka, na weethĩa syĩndũ ila manamwĩkaa, nosyo ũnoaie syana isu inamũthatasya. Nũndũ syũa ũsu kĩoko, inyia ake nĩwanenganie vandũ vake vaĩthw'e, atakwenda anenge ũsu mwene syana aũke aĩthye vo. Na aũka kũĩthya, yĩla ookie kwova indo, we avanga ĩthi ũmũaa. Na vala weesĩ ũkũthi ũmwĩthĩa amũae, aendie ethĩa syana na kĩveti vo. Na we nũndũ aĩ na ũthatu, avanga ala weethĩa nĩmo ũkũaa. Kavindanĩ kau nĩtwatambũka mũsyĩnĩ kwa Mũthwii Malũki, na ũla waelesya kana nde na ũkwati wa kũũngamĩa ngarama ya mathiko ma syana syake, o vamwe na kũĩva ngarama ya sivitalĩ, na vala mũka wake ũendee na ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Masaku Level 5. Mũthwii wa Malũki, ninyie ĩthe wa ũla wana ũnavamĩwe nĩ ũla mwana wĩtawa Zakayo. Na nĩngwenda silikalĩ ĩndetheesye, nũndũ ndi na ũkwati. Tũnathũkũmaa kĩveti kĩu, na oyu tũyũthũkũma. Wana kwĩ sivitalĩ, kwĩ mochari, inyake sivitalĩ, na ndina mbesa, na ngarama ĩendee na ũthi na ũlũ. Nĩngũkũlasya silikalĩ kana ve ũndũ ĩtonya ũndethya, ngarama ĩsu ndĩkaendee mbee wa vau, nũndũ ndina kĩndũ hata kĩmwe. Ĩngĩ nĩwaweta kana nĩ kĩko kĩla kĩnamũtiie e na ũkũno mũnene. Ũkũno mũnene mũno, nũndũ wa mwana ũsu, anaĩ mũnyanya wa mũtũi wa vaa vakuvĩ, ĩndĩ anambĩkĩie asara ĩtesa kũĩvĩka, na ndisĩ ngaĩvĩkanga ata, na nĩw'o nĩ na ũkũno mwingĩ mũno. Kĩla mwana ũsu ekie kĩtendo kĩu, andũ menakoma manene na wia mwingĩ mũno, ĩndĩ tondũ nũkwatiwe, andũ imokoma nesa ku mena wia. Nũkwĩtha ndaongea, ndaumaalũka, ĩndĩ kavinda kanini wonetye ũmina mũsyĩ wakwa, ninyie nĩnathũkũmaa ku kwoo, nyũmba isu nĩnakĩte, ĩndĩ asyokie mbona nĩndyakia ũkenasyokie ũmũkwata. Nĩ kĩsio kĩĩ kya Mũkuthũ, vala mũndũũme ũla kwa ĩsyĩtwa Zakayo Ruth ũnavikie kũtemanga syana ilĩ na asyũaa na aũmĩsya inyake ũla kwa oyu wĩ sivitalĩ, wavikia kũkwatwa nĩ ene nthĩ na ala me na ũthatu mwingĩ, vala mavikia kũmũvũa na kũvĩvya mwĩĩ wake. Ngũripota Vilingi wa Maũvoo kuma Mũkuthũ, Kĩomo Kĩethanĩ, Mwingi ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Twĩtaanĩsya na ngewa ĩsu ya Lina nĩ kana ateti kyamanĩ kya Wiper nĩmaendee kũvĩtũkana kũkonia ĩtambya yĩla mũtongoi woo Doctor Stephen Kalonzo Musyoka waĩle kwosa no kana kwĩkĩa vinya ũteti wake wa ũsumbĩ wa kula nene syũkĩte eyũngamĩtye na Wiper kana e ungu wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya. Mũyumbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi na ũla nĩ mwii wa kĩnandũ kyamanĩ kĩu kya Wiper eweta nĩ ũthũku mũno kwa seneta wa Kitui Enoch Kĩo Wambua na ateti angĩ kyamanĩ kĩu kũsukumĩsya Kalonzo atiĩwe ũteleva wa Azimio na ayĩathimĩwa kula sya atei ma Raila Odinga. Vala wathingĩlĩla ta Wiper mbee nĩmaĩle kũthaa iatũ na kũlika kĩwanzanĩ kwĩ tene kwĩvaasya ene nthĩ vandũ va kweteela Raila Odinga avikie na kũathimĩa Kalonzo kura sya ũsakwani mũnene ũkĩte. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Mũyumbe wa Mwingi ya Katĩ Gideon Mũliungi nĩwatũla mũtĩ amwe ma ateti kyamanĩ kya Wiper ta seneta wa Kitui Enoch Kĩo Wambua, ala maendee kũmũtaa mũtongoi wa kyama kĩĩ Doctor Stephen Kalonzo Musyoka aathimĩwe ũtongoi na kũtiĩwa ũteleva wa ngwatanĩo ya Azimio One Kenya nĩ Raila Odinga. Mũliungi eweta ũtongoi wĩkaa kwoswa kwa meko na wendi, na ta Wiper nĩmaĩle ũlika kĩwanzanĩ na mĩtũkĩ ĩla ĩtonyekana kũthoosya sela syoo ta Wiper sya nĩkĩ Kalonzo aĩle kũnyuvwa ta mũsumbĩ kula nene sya mwaka wa 2027. Tũikweteela na tũiketeela tũnengewe ũsumbĩ nĩ mũndũ, ũsumbĩ wosawa kwoswa. Na nĩngũvĩtũkana kidogo na ndeto ila inaneeniwe nĩ Senator Enoch Kĩo. Na ndikwasya nĩ spokesman wa kĩama kya Wiper. Lakini no nĩthime ngavany'a mwelekeo ũndũ wĩlĩ. Tũyeteela aĩ Raila aũngame kĩtaanĩ atangasie Kalonzo wa Musyoka nĩwe de facto leader wa Azimio. Kĩu ndikwenda tũkengethye andũ maitũ aĩ tweteele mũthenya ũla Raila ũkaathi kũtangaasa aĩ Kalonzo yu osa leadership ya Azimio. Hapana, ona njumbe aila onthe tũũngamĩte, vai mũndũ weewa nĩ Kalonzo nĩnakũnenge kĩvĩla. Nĩwe wendaa kwĩmanzĩa na ũnyuvwa na andũ. Kwoou nyie mũsimamo wakwa nĩ kana kĩama kya Wiper twambĩĩe kwĩvanga. Ũũ nĩ mwaka mweũ wa 2023, twambĩĩe kwĩvanga. Kwĩanana na Mũliungi nĩ kana mĩvango ya tene nĩ mĩseo, na ũseo wa tikiti ya ũsumbĩ ya Kalonzo nĩ kana no ĩteeke ikomo syonthe sya nthĩ, na mũno mũno malembetanĩ manene ala manakwatie kw'oko ũsumbĩ wa Ruto kulanĩ mbĩtu ta Mount Kenya, na kwosa kĩvĩla kĩĩ na laundi o ya mbee. Azimio ĩ nyũmba mbingĩ, ĩ Wiper, ĩ ODM, ĩ kyaũ, ĩ KANU, ĩ Jubilee. Kĩla nyũmba ĩkwĩvanga. Tũendete na mbee nĩtũkamanya ũla ũkũkua kĩvendera nĩwe ũũ. Ũla twĩsĩ wĩna capacity ka kwosa ũsumbĩ wa Kenya, wĩtĩkĩlĩte nĩ Kenya yonthe kwa jumla, nĩ Kalonzo wa Musyoka. Na nde tribal barrier. Yeah? Kalonzo wa Musyoka akoe mũngama sio no mwone, akũnwa kura nĩ kwĩ monthe block. Akũyũ manakũnĩe Ruto nĩkwĩthĩa vaĩ na alternative B. Kalonzo can be alternative B ya Ĩkũyũ. Nũndũ twĩ athoni, oyu twĩkwĩtĩkĩla yĩngĩ Kalonzo wa Musyoka asye, for the fifth time, nĩnasapoti mũndũ ũngĩ. Kĩu twĩkwenda kũkĩw'a. Atĩĩi ma Ruto Ũkamba ta mwene kĩvĩla wa kyama kya UDA Johnston Muthama methĩĩtwe maithekeea ũtonyekanu wa Kalonzo kũtw'ĩka mũsumbĩ, maiweta Ruto ndathingithĩka. Ateo Mũliungi nũwete kethĩwa kĩvalũa kĩ laisi mũno kwa Kalonzo kũmũvalũkya Ruto kulanĩ syũkĩte kumanwa na maũvalũku ma silikalĩ ya Kenya Kwanza, ĩla waweta ĩyĩsa kwĩanĩsya kĩla yathanaa ĩvindanĩ ya kampeini. Thooa wa unga athanie nũkũtheesya, ndwatheea. Kwathana kũtheesya maisha, ngarama ya maisha, wĩthĩe maĩ ĩũlũ, ndaatheesya. Kũtheesya mauta, alika ongela mauta. Yeah. Kũnengane mbesa sya ma Hustler Fund vate vaita. Oyu nũnatangasie mbesa sya Hustler Fund na ekĩa vaita, na wanengewe mbesa siũtilwa imwe, na vai mũndũ ũkũmanya kũla siũthi. Na nĩ mbesa itatethya mũndũ. Nũndũ ethĩa nĩ mbesa sya viasara, 500 maikũnaa viasara. 500 syalika simũnĩ nĩ kũthi kĩlavu kũkosa ĩkombe kĩmwe. Na kwĩnũka wĩvangĩte. Of course, ve perception ya kana deep state no ĩkĩe mũndũ kĩvĩlanĩ. Lakini perception ĩsu nĩna demystifyiwe nĩ Ruto mwenyewe. Kwoou oou Ruto ũnasindie serikali, atasapotĩtwe nĩ serikali, now'o tũkaamũsinda ena serikali, naitũ tũte na serikali tũsapotĩtwe na andũ ma Kenya. Na ona ũu wĩ vo, mũyũmbe ũũ wa Mwingĩ ya Katĩ nĩwakũlya nguthu ya ateti ma Ũkamba ala me ngalĩkonĩ ya silikalĩ mbee mambe kwonany'a kĩla silikalĩ ĩĩ ya oyu yĩkĩĩte Akamba kĩ-maendeeo mbee wa kwĩkũna kĩthũi na mawĩkalo ma vakuvĩ na silikalĩ vate na ũtethyo kwa mbaĩ ĩno. Mo maitũetee maendeeo Ũkambanĩ twambe ũmona. Nĩ kenda yu maũtũtavya twĩ silikalĩnĩ, wĩthĩe nĩtũkwona ĩ, mũnanda wa Thwake nĩwathela, sijui High Grand Force nĩsu nĩyakwa, mĩnanda nĩyenzwa Kitui County, Masakũ, Makueni, kĩla vandũ, kĩw'ũ nĩkĩoka kĩla vandũ, na Mũkamba nĩwavaitĩka. Twale matũetee maendeeo asu twambe ũmona. Ĩndĩ mekatũtavya twĩ silikalĩnĩ mana. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Kũngĩ nĩ kana mũyumbe wa Kibwezi West kauntinĩ ya Makueni Mwengi Mutuse nĩwenda ndongoi kĩvathũkany'o na ene nthĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũkwata mbau silikalĩ ya President William Ruto ya Kenya Kwanza ta nzĩa nene ya kũkwata maendeeo vakuvĩ namo, mũno maũndũnĩ meũkonia waki wa malelũ, ũnyaĩĩkya wa kĩw'ũ, ũĩmi, katĩ wa maũndũ angĩ. Aineena kavinda kala watongoesya ĩseso ya kũnengane lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma ward sya Kĩkũmbũlũ ya ĩtheo na Kĩkũmbũlũ ĩla ya ĩũlũ sub-kauntinĩ ya Kibwezi, Mutuse nĩwaweta nĩ waĩlu kwa atongoi ma Ũkamba kũekana na mũtuo wa kwĩkala ngalĩko ya ũlei ya silikalĩ, ũla kũvikĩĩa oyu wothothete isio mbingĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba kwĩthĩwa itiĩlwa ĩtina kĩ maendeeo. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ kavindanĩ kala watongoesya maovisa ma ũsesei sub-kauntinĩ ya Kibwezi kũnengana lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma kĩlio mbunge kyake kya Kibwezi West, vala Mwengi Mutuse waendeea kũtetea mũũngamo wa kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap kwĩyũnga na silikalĩ wa President William Ruto wa Kenya Kwanza. Aiweta yĩĩ tayo ĩkinya ĩla yaĩle kwoswa nĩ atongoi ma Ũkambanĩ nĩ kana kũketha matunda ma kũthũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ĩla nene, matunda ala makosekanĩte kwa mbee wa myaka 10 Ũkambanĩ. Twĩkale silikalĩnĩ na andũ ma kyaũ? Ma Kibwezi. Ndinye mũjumbe wenyu. Nĩnĩmũtwaa vandũ vathũku. Inyw'ĩ nĩmũkwenda maendeeo. Nĩmũkwenda syana syenyu ikwate mawĩa. Maũndũ ala maseo matũaa va? Silikalĩ, na ti ũndũ wakwa, nĩ ũndũ wa kyaũ? Nĩ ũndũ wa andũ maitũ. Twĩ ĩmwe kana tũyĩ ĩmwe? Ũu mwona maũndũ maendee, na mwona andũ mesĩla kũu, mamwĩa nĩ ma kyama kĩtawa ata? Kĩtawa ũu? Mamwĩa nĩ ma syama nĩ nzeo, lakini no tũneesiu. no tũneesi ũu tũnyuvana. Kana ti w'o? Syama nĩ nzeo na no tũneesi ũu tũyĩka ata? Tũnyuvanaa, na nĩkyo kĩtumi tũnanyuvanie, tũneekie ata? Tũnanyuvanie. Mwĩmea kana andũ maitũ mayĩsaa syama, andũ maitũ maĩsaa lĩu ta ũyũ. Kana ti w'o? Ĩndĩ andũ maitũ menda maendeeo. Kana ti w'o ĩndĩ? Mũtuse aikosoete mbi imwe sya ndongoi sya Ũkambanĩ kwa kũendeea kwĩkala ũvandenĩ wa ũlei wa silikalĩ kavindanĩ kala ĩlembeta yĩthĩĩtwe ĩtiĩtwe ĩtina kĩmaendeeo. Tũtamũkũnĩte kula, ananenge mwĩĩtu wa kũya Kaiti wa vaa Makueni, anatw'ĩka PS. Masakũ anamanenge PS. Kĩtui anamanenge PS. Kwĩ silikalĩ mbingĩ twakũnĩie kula itanengaa Akamba ma PS. Kana ti w'o? Na we ũũ tũtamũkũnĩte nũkwĩka ata? Nũkũtũnenga. Mũndũ nĩwĩkaa nesa na ayĩkwa naĩ? Mũndũ nĩwĩkaa nesa na ayĩkwa naĩ? Mwaiw'a ve mwe na vayĩkwa ata? Yu nĩvekwololwa kana mwenda vekala? Nũkwenda vololwe kana mwenda vekala? Ũsu mwambĩa mwenda ve ũmwe. Mwambĩa mwenda ve ũmwe. Mwamenda vekĩtwe ata? Kwa ĩvinda ya mbee vyũ, mũmbunge ũũ ĩtũmĩe ĩvuso yu kũlilikany'a avingani ma silikalĩ wa President William Ruto wa Kenya Kwanza kana vaikethĩwa na ũsindani mũnene ũsakũanĩnĩ ũkĩte wa 2027 masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya, nũndũ mũsumbĩ wa oyu William Ruto ena ũtonyi wa kũsumbĩka kwa myaka 10, ũneeni ũũ ũyoneka kwelekelwa kũla kwĩ ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, ũla anyanya make ma vakuvĩ maendee kũsukumĩa Raila Odinga amwilĩĩle moko tawe ndongoi ya Azimio Oka na kũkitĩa kĩvĩla kya ũpresident wa nthĩ ya Kenya ũsakũanĩnĩ ũkĩte. Asukumĩtwe ũu, asukumĩtwe ũu, anasinda. Nĩmũngwatya? Na yu nĩwe ũngamĩe silikalĩ. Mwona ta ũsindĩka kula isyũkĩte? Aya, tio metho, ona mana, ona ũta athi sukulu. Mũndũ ũũ ũnasukumĩtwe nĩ Uhuru wa Kenyatta. Akasukumwa nĩ Raila, akasukumwa na athii monthe ma nthĩ ĩno. Na anakĩta kwasya, "Ngai ndetheesye, Ngai ndetheesye," na Ngai anamũtetheesya na anasinda. Na anamea, "Ĩ, kula syakwa syĩka ata? Siũyĩka." Na anatangaasa, na yu nĩwe ũsumbĩkĩte. Nĩmwona yu asumbĩkĩte asindwa? Ũu myaka yake nĩ yana ata? 10. Kavindanĩ o kau, Mũtuse aiweta kwĩsĩla mbungenĩ ta ũkwĩthĩwa isukumĩa maũlany'o methĩanĩ kwĩkĩwa kũĩkĩĩthya ĩlembeta ya Ũkamba nĩyakwata kĩw'ũ na lĩu wa kwĩana. Nĩtũendee nonany'a na silikalĩ nũndũ wa ũvoo wa kĩw'ũ na nũndũ wa ũvoo wa ũĩmi, nĩ kenda tũvingĩe mbũsĩ sitũ na twĩrejista aĩmi monthe, nĩ kenda wĩthĩe mbeũ nĩkũnengane kwĩ ĩvinda, na wĩthĩe andũ maitũ ĩvinda yonthe mayĩũtegemea mbua. Ĩla kũte mbua, no maĩme, nĩ kenda tũmine nthoni ya nzaa kũũ Ũkamba, tweka ũtw'ĩka andũ ma ũnengawe mwolyo. Agenda yakwa nene nĩ kũvĩtĩla vala ve budget na mbesa sya Kenya, wĩthĩe nĩtwenza silanga twatumany'a kĩw'ũ, andũ maitũ wĩthĩe nĩmatonya ũng'ithya na maitetheesw'a nĩ silikalĩ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa ũvoo wa mwolyo nĩtwamina katĩ ka Kĩbwezi na ona Ũkamba ũla ũngĩ wa Makueni, Kitui, Masakũ, nũndũ mĩũnda yitũ nĩ mĩseo, andũ maitũ nathangaau, kĩla kĩkosete nĩ kĩw'ũ. Ndilivoti ya Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Minista wa ũĩmi na indo va nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũendeea na kumya lĩu nthĩ sya nza, na mũno mbemba na mũsele, vatanĩ wa kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ mainaũmĩa nĩ nzaa. Minista ũũ aneenea kũya kauntinĩ ya Mombasa kavinda kala watambũka kĩsesenĩ kya ũseũvya mayani kya Gold Crown Beverages ngalĩko sya Shimanzi, na maovisinĩ ma ngwatanĩo ya mayani kana KTDA ngalĩko sya Miritini, vala umbũla kana twĩvika mũthya wa mwei wa kelĩ mwakanĩ ũũ, thooa wa malĩu ta mũtu na mũsele nĩũvikĩĩa na kũtheea nĩ kana kũolela mwene nthĩ mũkuo wa ngalama ya mĩkalĩle. Angelina Musee nũkũtũelesya. So we are not doing it because we want, but the projections are so bad that if we do not do it, our people will die for lack of food. Nĩ minista wa ũĩmi na indo va nthĩ ya Kenya, Mithika Linturi, aweta kana kumya mbemba na mũsele nthĩ sya nza nĩ nzĩa ya mĩtũkĩ ya kũkitana na yũa va nthĩ ya Kenya, vatanĩ wa kũmetaa na ene nthĩ. So we will continue giving people relief, right, or giving them a humanitarian support because it is necessary for us as government to do it, because we will not let our people die for starvation or for lack of food. But for long term, we all require to be involved, including you media people. I want to invite you to go and plant a tree nearly every day, because the problem of food security in this country is a problem that we must all work together to address. Nĩwaweta kana twĩvikĩa mũthya wa mwei wa kelĩ, mathooa ma lĩu ta mbemba na mũsele nĩmakwĩthĩwa me matheeu kyelelonĩ kya kũmeta na ene nthĩ na ngalama ya mĩkalĩle. So the mitigation measures that we have in the short term, as we plan ourselves to grow more food in another 6 months or so is to bring you maize to get unga. And I want to commit, by the end of March, by the end of February, the cost of unga will have come down. The cost of rice will have come down. Ĩngĩ nĩwaweta kana nzĩa sya kũtũa sya kũkitana na yũa nĩ kwaĩlya ũĩmi wa kĩw'ũ, vala ũkũweta kana nĩmakũambĩĩsya ũĩmi ithekanĩ sya selikalĩ vatanĩ wa kũĩkĩĩthya ene nthĩ mainakosa lĩu. We are going to put under agriculture a very, very big area of land, beyond a million acres of land, and it's a decision that all public land owned by NYS, ANDC, prisons, that land should not lie idle. We need to produce more food for our people. Kavindanĩ kau, minista ũũ nĩwaendee na kũweta kana silikalĩ nĩendee na kwĩkĩa malany'o me mwanya ma kũkitana na mũnyao vaa nthĩ ya Kenya kwa nzĩa kĩvathũkany'o, wĩvo ũvandi wa mĩtĩ bilioni 15, walany'o ũla nĩ wa Mũsumbĩ William Ruto. Government has put in various mitigation measures to address the issues of drought situation. And one of them is that you remember, for the actions that we did not do 10 years ago are what are the effects we are feeling today is for what we did not do many years ago. And I'm happy and proud to be associated in a government led by William Ruto, because he has taken a decisive position that the effects of climate change must be addressed now. O na ũu wĩ vo, minista ũũ nĩwaweta kana nĩmakũendeea kũitana aĩmi ma indo kwa kũthooa indo syoo kũsiĩĩa ngalama, vala wamenda mavikĩe kũmantha nzĩa ingĩ sya kũĩthya indo syoo vandũ va kũthyũũkya indo isionĩ kĩvathũkany'o kwĩmanzĩa malĩu. Now I am trying to come up with a program that will change the mindset of the pastoralists, for them to understand and to know why it is necessary to have a different methods of trying to deal with the livestock, including feedlotting, because that wandering of animals from one area to another, animals get emaciated, you can't feed them from a place. So it's a delicate area, because changing the mindset of a community all of a sudden is not that easy. Ũu woka kavindanĩ kala minista ũũ watambũka kĩsesenĩ kya kũseũvya maiani kya Gold Brown ngalĩko sya Shimanzi na maovisinĩ ma ngwatanĩo ya ũĩmi wa maiani ngalĩko sya Miritini, vala umbũla kana selikalĩ nĩkũthũkũma yĩ mũamba na ene ianda kĩvathũkany'o kũĩkĩĩthya kana nĩmookĩlya aĩmi ma maiani vaa nthĩ ya Kenya, o vamwe na kũkwata ndũnyũ nthĩ sya nza. The demand for value-added products is very high at the moment. We are having challenges with the countries that have been buying our teas in bulk, mainly Pakistan and Egypt, and there is an urgent need to create or to reach out to the new markets that want value-added products. But, however, we have some challenges when we are trying to value add for export, one being accessing high-quality packaging paper, because the tax on that paper is quite high, about 35% at the moment. And that's why we are requesting the government to intervene on some of the markets we are not able to penetrate because of tariff barriers. As it has been said that our concentration is so much in Pakistan and Egypt, but there is so much potential out there for value addition tea. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngewa ĩsu ya Angelina Musee yĩtũnenga ĩvuso tũthi ũthyũmũonĩ wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Psalms chapter 23 verse 4. Though I go through the valleys of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me, your rod and your support is sufficient for me. You make ready a table for me in front of my haters. You put oil in my head, my cup is overflowing. Amen. Dial *811*462# to get Psalms 23 verse 4 as your Skiza tune. Karibuni sana, karibuni. Niwauzie? Ugali matumbo, patia mimi. Ugali matumbo, wewe! Na wewe? Nipe wali maragwe. Wali? Hey! Wewe, mchele madondo hapo! Eh? Nilikuwa nataka kaomena na kadoma. Oya customer, usijali, chakula yako tutakutengenezea kwa ajili yako tu. Maisha yako, mapendeleo yako. Tunukiwa na Safaricom. Chagua bei yako ya kupiga simu au data. Piga *444# au utembelee My Safaricom app upate deal poa ya kupiga simu, uongee zaidi au ubrowse zaidi. Nataka chapati na crisps. Mala sausage. Nataka ugali. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Ĩtina wa ũsakũani mũnene na ũla ũnoonie ĩlembeta ya Ũkamba yĩikwata mbau kwa vanene ndongoi ya Azimio One Kenya Raila Odinga, na ũla ũnasindiwe nthĩnĩ wa ũsakũani ũsu ũnathelile na kĩvĩla kyekalĩlwa nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Kũvikĩĩa yu Ũkamba nũtethekete kuma kwa silikalĩ ya Ruto kwa kũnewa mĩvĩa kĩvathũkany'o ta ũla wa ũtalii na ũla wĩna Minista Penina Malonza. Terry Mbaika, ũla ũneetasya kĩvĩla kya ũyumbe wa Kaiti ungu wa kyama kya UDA, avikĩĩa na kũnewa kwĩthĩwa e mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa silikalĩ sya mĩtiũko, katĩ wa atongoi angĩ ala manengetwe mĩvĩa kĩvathũkany'o. Nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya vala kyoombanw'a nĩ Kennedy Mũlinge ĩũlũ wa kwĩthĩwa Ũkamba nũunĩkĩte vanene ungu wa silikalĩ ya William Ruto. Aitũ mwĩ aseo, mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩ ndambũka sya ĩvinda kũthi ĩla ĩngĩ isionĩ sya ndũanĩ ĩlembetanĩ ya Ũkamba ila President William Ruto watwaĩĩsye ĩvindanĩ ya campaign. Nzikayonĩ sya kũtila kĩlungu kya keki ya kula milioni 1.7 sya ĩlembeta ila syĩ mũisyonĩ wa kũthi kĩkavũnĩ kya mũsindani wake wa vakuvĩ Raila Odinga. Ĩtina wa ndongoi ĩla ĩkũmaa mũno ĩlembetanĩ ĩĩ na ĩla ĩngĩ nĩyo ndongoi ya kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũtangaasa ta ũkũkwata mbau Odinga masembanĩ ma kĩvĩla kya ũpresident ũsakũaninĩ mũvĩtu wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ. Amemweka Kalonzo fitina ati Ruto ni adui yako. Mimi ni adui ya Kalonzo? Nimekosana na nini Kalonzo? Kuna mahali nimekosana na Kalonzo? Sasa Kalonzo amewekwa fitina, anakuja anasema mambo mabaya kunihusu. Lakini ni fitina ya hii mtu ya kitendawili. Tafadhali munisaidie tufukuze hii kitendawili, ndio tuokoe Kalonzo asiteswe tena na hii mtu. Please, leave Kalonzo alone. Leave Kalonzo alone. Yaani, tafuta kura zako bila kutumia Kalonzo. Ũsakũaninĩ ũũ, Ruto aiketha mbee wa kula 250,000 katĩ wa kula milioni 1.1 ila syakũniwe Ũkambanĩ, kĩla nĩ kĩlungu kya 24 ĩũlũ wa ĩana. Raila Odinga ayĩendeea kwonany'a ĩlembeta ya Ũkambanĩ wĩ kwake ĩtina wa kũkwata kĩlungu kya 75 ĩũlũ wa ĩana sya kula ii. Nthĩnĩ wa kĩla kĩnaonekie ta kwambĩĩsya kwĩvaasya ĩlembeta yĩĩ yĩla yeekĩiwe ĩvu ya kĩũteti nĩ Raila Odinga kwambĩĩsya ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2013. Ĩtina wa Kalonzo na Odinga kũseũvya ngwatanĩo ya kĩũteti ya kũkita kĩvĩla kya ũpresident ya CORD, Ruto ayoloota ateti kauta kuma ĩlembetanĩ yĩĩ maovisinĩ ma ũminista na andĩki atineka kũu angĩ movetie lainĩ kwolootwa. Tumekubaliana jameni? Mnataka kusikia Alfred Mutua? Ũla waĩ mũneeni wa silikalĩ ya president wa katatũ wa nthĩ ya Kenya, Mwai Kibaki, katĩ wa mwaka wa 2002 kũvikĩa mwaka wa 2012, mbee wa kũtw'ĩka gavana wa kaunti ya Masakũ kwa myaka 10, na ũla ĩngĩ wakĩlanĩilye kuma ngwatanĩonĩ ya Azimio OKA na kũlika ĩla ĩseũvĩtye silikalĩ ya Kenya Kwanza myei ĩtatũ mbee wa ũsakũani wa mwei wa 8 mwakanĩ ũũ kũtoeew'a Doctor Alfred Nganga Mutua aituvwa ũminista maũndũnĩ ma nthĩ sya nza kana foreign affairs. Nyie Mutua nĩendaa kwa vala andũ maũsinda. Nyie naisye nĩũngamaa Kibaki, mwasya nyie Mutua nũaĩte Kibaki ndesinda, Kibaki asinda. Nyie Mutua naũngama na Uhuru na Ruto, mwasya ũsu vai vandũ wendete, mwakũnĩa Raila, Uhuru na Ruto wasinda. Naasya ĩngĩ nĩũngama na Uhuru na Ruto, maasya ye NASA e, NASA e, NASA e, Kavalũkũ NASA e, mũndũ wa sinema NASA e, na manasa. Nĩsĩ nĩw'aa mũyo mambĩta mũndũ wa sinema, nũndũ mũndũ wa sinema ndathelaa. Amina ĩmwe akathi ĩla ĩngĩ, ti w'o we? Ye nĩkũnie esavu mbaitũ, andũ makwa ma Makueni, andũ makwa ma vaa Makĩndũ. Ye mũndũ wa chap chap. Nĩkie masavu naona mwana ũũ nĩwe ũkũsinda. Na nyie nĩendaa kwa ũla ũkũsinda. ũla waĩ mũnini wa ngavana wa kaunti ya Kitui katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017, na nũnokitĩie mwanya wa ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ĩĩ ũsakũaninĩ wa mwaka ũũ mwandu, Penina Malonza. Na kĩtũvũ minista wa maũndũ ma ũtalii, maũndũ ma nyamũ sya kĩthekanĩ na syĩthĩo. Nĩtwona nĩtwaketha vanene ĩla twoona takwata waziri na advisor aka elĩ kuma Kitui me katika cabinet ya mũsumbĩ, na ĩndĩ twongela katika Ukamba region cabinet atatũ me katika mesa ya mũsumbĩ. Ĩĩ nĩ ndaĩa nene ĩla mũsumbĩ wanenge Akamba ma Masakũ, ma Kitui na ma Makueni. I, Teresia Mbaika Muloki. Ũvandanĩ wa andĩki ateneka kana principal secretaries, ĩlembetanĩ ya Ũkamba yĩikwata ana, kaunti syonthe itatũ sya Ũkamba ioneka syĩ na mũndũ. Ũla ũnokitĩa kĩvĩla kya ũmbunge wa Kaiti kauntinĩ ya Makueni ungu wa kyama kya UDA, Teresia Mbaika, ainewa ũandĩki ũteneka ovisinĩ wa mũnini wa president na kũũngamĩa maũndũ ma silikalĩ sya mĩtiũko, vaa aitetheanĩsya na Julius Korir. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ kũtetheesya silikalĩ kũdeliver wĩa ũla manathie ananchi, na department ĩno nĩ important kwa Akenya onthe, nũndũ nĩyo ĩlingĩte silikalĩ mũnene, silikalĩ ya mũtiũko, nĩ kana kũ make sure kana devolution nĩ ya work. Do swear that the information I shall give before this departmental committee on sports and culture. Ũla waĩ mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Ilovi katĩ wa mwaka wa 2013 na mwaka wa 2017 na wokitĩe ũngavana wa kaunti ya Kitui ungu wa kyama kya UDA, Jonathan Mueke, na kĩlilikano mesanĩ ya mũsumbĩ kwa kũnewa ũandĩki ũteneka mũvĩanĩ wa mũika na mathaũ, vaa aitetheanĩsya na Ismail Madehi. Twenda yu tũtwae mathaũ grassroots kuma primary schools ya public, secondary school, yani grassroot football, grassroot volleyball, grassroot hockey, grassroot basketball, tuhakikishe, na grassroot rugby, tuhakikishe andũ maitũ nĩmambĩĩa kũthaũka mathaũ kuma me anini mũno vyũ. Veronica Mweni Nduva kuma kauntinĩ ya Masakũ, nake aelototwa mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ kana public service. Ũla ũtongoew'e nĩ ũla ũnaĩ mũmbunge wa Malindi kauntinĩ ya Kilifi, Aisha Jumwa Karisa Katana, vaa aitetheanĩsya na Amos Gathecha. Joseph Mugosi Mutavi nake aikwata ũthei ta mũandĩki mũtũnĩka mũvĩanĩ wa ũthũkũmi kana leba, vaa aitetheanĩsya na Geoffrey Kailuko. Nthĩnĩ wa myanya ĩĩ ya maminista na andĩki atũnĩka, ĩlembeta ya Ũkamba ĩyoneka kũka namba itatũ kwa ateti ala maumĩte ĩlembetanĩ ĩĩ kũnewa ĩvuso, vala esĩkĩe ta mũteti wĩsĩ kũtonga kw'oko kwa ateti ala mamũkwataa mbau na ĩvĩndĩ ya mũongo. Esĩkĩe kwa kũmatũva anyanyae na esĩkĩe kwa kũtonga kw'oko. Ũũ ũtekwatw'a kwĩthĩwa wĩ mwĩso wa President William Ruto kũmatũva ateti angĩ ala manaũngamie nake kwa ĩvĩndĩ ya mũongo ũsakũaninĩ mũvĩtu kuma ĩlembetanĩ yĩĩ ya Ũkambanĩ. Huyu James ni mtu wa bidii jameni. Si ni mtu wa bidii? Mtanipatia ndio nifanye kazi na yeye. Nikipanga na huko apange na hapa. Ndio tufanye ile bottom up. Hebu nione kura ya James Mbaluka jameni. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. County. Mũvĩa wa kwĩka ũkunĩkĩli wa DCI kauntinĩ ya Masakũ nĩwendeka kũmina ũkunĩkĩli ĩũlũ wa makoani onthe ala makonetye ũng'ei na mbanga sya tũmota. Ũu waneenwa Mwene kĩvĩla ũũ wa ngwatanĩo ya atwai ma tũmota nĩwamenda maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli woo na kũsisya mũno makoani ala onthe methĩĩtwe maikony'a atwai ma tũmota myaka mĩvĩtu. Aiweta ta vata na maũsũngĩo manamba kumĩla kwĩ atwai aa ma tũmota, o yĩla amwe ma ene nthĩ ala mavikie na kwasya endwa moo nthĩnĩ wa mbanga sya tũmota mataaĩsa ũkwata maũsũngĩo. O na angĩ kũvikĩa na ũkwata ndĩvi kumana na mbanga ila sikonetye atwai ma tũmota kana makoani angĩ. Bodaboda mbingĩ na atũi maitũ ma bodaboda nĩmanavikĩie kwasya mathayũ, kũvenwa mota syoo, na kĩla tũtonya ũkũlya nĩ mũvĩa wa DCI. Kuma ĩla mota syambĩĩie kũĩwa, mateleva kũawa, na mota kwaa, mayaaĩsa ũtũnenga ripoti mbĩthĩanu, makatwĩa makwatĩte ing'ei syana ũndũ mũna, nĩmakwatĩte andũ makatwaa kotinĩ. Kwoou nĩtũũkũlya DCI, makoani onthe na incident ila syĩthĩĩtwe katika sector ya bodaboda, andũ kũawa na kũvenwa tũmota, tũmanye mavikĩtye va, nũndũ tũo twamakũlya matwĩa uchunguzi nao maendee naw'o. Na yu vathela myaka ta ĩlĩ kana ĩtatũ, o Twetele uchunguzi, na tũyenda andũ maitũ ma bodaboda mese ũvika vandũ mambĩĩsya sheria mokonĩ. Nũndũ maiwa me kĩvindu, nĩmatonya kĩla kĩendee, nĩmatonya ũthata na kwambĩĩsya sheria mokonĩ, na tũikwenda kĩu. Kwoou twĩkũlya DCI na mĩvĩa yonthe ĩkonetw'e ya investigation matũnenge ripoti mbĩthĩanu na matwĩe andũ maitũ ala maũaĩtwe, mota ila siũyĩtwe sivikĩte va na mavikĩtye uchunguzi woo mbika va. O ta ũu nĩwongela kana mbanga mbingĩ syĩthĩiwe iyoothewa nĩ amanyĩw'a kũnewa tũmota na kũlika malelũnĩ mate na ũtũĩka. Aimakũlya asyai kũlũnga mũno amanyĩw'a ma masukulu ala methĩĩtwe mailika malelũnĩ na kwĩkĩa mbanga, o na angĩ kũvikĩa na kwasya mathayũ moo nĩ kũlika lelũnĩ mate na ũtũĩka ũla wĩanĩte wa ũmetĩkĩlya kwĩthĩwa malelũnĩ. Kĩla ndonya ũkũlya kwa asyai na atwai ma bodaboda, mũndũ ũte na ũtũĩka wa kũtwaa kamota aeka ũnewa. Mũno mũno accident ila mbingĩ twĩthĩĩtwe tũyona nĩ syana sya sukulu ila syumie sukulu na syoka syavundĩwa kamota vaa kĩthekanĩ mĩthenya ĩlĩ na kanewa kamota. Mwana ũsu eka kũlũnga ndĩa, ndesĩ masharti ma lelũ na ndesĩ mĩao ya lelũ. Mũndũ ũsu aekanwe nake kũnewa kamota, athi aĩ sukulu asome nĩ kana akwate ũtũĩka ũla waĩlĩte wa ũtũmĩa lelũ. Nũndũ kũtwaa kamota ti o kũtwaa kwĩ kw'oka, lelũ wĩ maũndũ maingĩ. Na ndikũlya asyai meke kũwĩa syana syoo mota mate na ũtũĩka ũla waĩlĩte. Na wembo mũndũ syai nũkũwĩa kana kamota, amba ũkatwaa sukulu, kakwate valũa nĩ kana kalike lelũ. Ti kĩndũ kĩ mũyo kwona syana sitũ iyasya maaũ, ikasya moko, na ingĩ ikũvikĩa kwasya o na thayũ nũndũ wa kwĩthĩwa nĩsyakwata mbanga. Nũndũ wĩmbaa wĩ ũkũno wĩ ũlũ, na ũyĩthĩa o na silikalĩ, o naitũ andũ ma bodaboda, nĩtũvakwa ĩsyĩtwa ĩthũku nũndũ wa kwĩthĩwa ala meũkwata mbanga na ala meũtuma mbanga isyĩkĩka ti andũ ma bodaboda, na andũ meũkĩta kwosa mota makatwaa. Vaa nĩwamenda atwai ma tũmota kana athũkũmi onthe ma malelũnĩ kwĩthĩwa ngũnũ na kũolanga mbanga ila sikũsĩĩwe nthĩnĩ wa mwaka mũvĩtu, na ĩngĩ kũmĩkũlya silikalĩ nene vamwe na ĩla ya kaũntĩ kũtetheesya atwai ma tũmota kũkwata maũndũ ma ũiiti mũno kavindanĩ kala makomana na mbanga. Aiweta kana ũũ nĩ ũmwe wa wĩa ũla ũvikĩe na ũkũnĩka mũno kwa ĩlungu yĩasa, na no nginya ũkethĩwa ũikwata mbau nĩ silikalĩ na kũvikĩa na kũemela aingĩ ala me na ũkwati mũnini nthĩnĩ wa wĩa ũũ. Tũsisyei tũolange mbanga sya lelũ, na tũyĩthwa twĩ makini mũno ĩla tũtwaĩte mota sitũ ĩla tũtũmĩa lelũ. Mawĩkwatyo ala twĩ namo nĩ kana silikalĩ ũla twĩ naw'o wa Ruto, twĩũkũlya nĩ kana ũsisye viasala itũ, nũndũ myaka ĩlĩ mĩthelu, viasala itũ wa mota nĩwĩthĩtwe wĩ mũkũnĩku mũno, nũndũ wa kwĩthwa mauta methĩtwe me ĩũlũ, mota ikavanda, na spare part ikethĩa syĩ ĩũlũ mũno, ũkethĩa ona andũ maingĩ maitũ ma mota, at least now 30% nĩyumĩte sektanĩ ĩno, nũndũ wa kwĩthwa maitonya kũmĩĩsya na maitonya kwĩthwa matonya kũĩvĩkya mota kana kũũa mauta, na ũyĩthĩa ũkwati wĩ nthĩ. Kĩla meũkwata, mekwata kĩndũ kya ũya mũthenya ũsu, na ĩla mota syoo syaete mathĩna, ũyĩthĩa mũndũ atonya kũseũvya mota ĩsu kana kũmaintain. Kwoou nĩtũũkũlya silikalĩ witũ wa Kenya, ũla ũtongoew'e nĩ William Ruto na Gachagua, masisye ũndũ matonya kwaĩlya viasala itũ wa bodaboda, nũndũ ĩtwĩsĩ ĩla Kibaki marehemu waetie sekta ĩno, aetete nĩ kana wĩthĩe andũ maitũ ma mũika makwata mawĩa. Lakini yu vala tũvikĩte, wĩthĩie wĩa witũ wendee na ũthela, ala angĩ maitũ kũũmĩa, na ũyĩthĩa kũkwata ũiiti nĩ challenge twĩ nakyo mũno. Kwoou nĩtũkũlya silikalĩ witũ na wa county government ũsisye sivitalĩ ũndũ andũ maitũ ma bodaboda matonya kũkwata NHIF card, na wĩthĩe ala mai sivitalĩ kũiitwa nĩmakwata syĩndũ ila syendekaa kwa thooa wĩ nthĩ na thooa ũla waĩlĩte. Ya campaign, nĩtwakomanie na gavana waitũ, Gavana Wavinya, na nĩve syĩndũ watwathie. Kya mbee nĩwatwĩte akokĩlye sekta itũ ya bodaboda kwĩsĩla makundinĩ, kũmokĩlya kwĩsĩla kũmanenga mbesa meyũkĩlye na kũtũseũvĩsya shed. Na ĩla tũnaneenie nake, nũtwĩie syĩndũ isu ivika mwei wa thanthatũ mwaka ũkĩte, nĩsyĩthwa syĩ in place, nũndũ mbunge nĩnavĩtũkĩthisye, na twĩ na wĩkwatyo mwingĩ kana Wavinya nũkwĩanĩsya mawatho ala ũnathie andũ ma bodaboda ĩvinda ya campaign. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Amwaitũ nĩmakũlw'a methĩawa na maũndũ ma kwĩyũkĩlya ta nzĩa ĩmwe ya kũlũlũmĩĩlya mĩsyĩ yoo kĩũkwati vamwe na kũkwata mbau wĩanany'a wa mĩvaĩ ĩvindanĩ yũmũ ya kĩũkwati. Ũũ ũneeniwe ĩvindanĩ ya kwambĩĩsya walanĩo wa amwaitũ wa kwĩyũkĩlya kyathĩ kĩla kĩtwaĩiwe kanisanĩ wa SDA wa Narok Life na kũvikwa nĩ amwaitũ kuma mĩĩkĩĩo kĩvathũkany'o. Alafu Kemboi, ambia mama yako vile ana. Kemboi, how are you? Kwa hiyo laini kama wamama, all of us, we are affected by that. Kitu kama If right now, you fanya your best. We expect that the women will be legally empowered to live their day-to-day lives in the society. I wish to draw your attention to the fact that the laws in Kenya emanate from the Ten Commandments in the Bible. That is where most of the laws are drawn from. So laws are not made in the vacuum. and everyone in the country is expected to be aware of the laws that are governing them and as well as how to apply them. By empowering these women, we are going beyond just looking at the lady as an individual, because these ladies are caregivers, they are home, they run their homes, we take care of our families, and what we are empowering our ladies here today is not just touching on the ladies only. We are mothers. And when we are mothers, by that I mean we are mothers of sons and daughters back at home. And also we support our husbands, we support our relatives, whichever the gender. So when we are empowering women here in church, we don't concentrate on empowering them on a negative note. We are empowering them in wholesome, to take care of their families well. Like a mother, you have the child, the girl child, and you have the boy child. We are also going to learn about generally contentment in our lifestyles, because we realize, like, especially the current economy at the moment is so hard, and sometimes you find that discontentment can hold you down. I'm going to teach my fellow women on certain topics to include candidiasis, urinary tract infections, cervical cancer, the risk aspect of cervical cancer, those at risk, and finally, breast cancer. We are also going to touch on lifestyle diseases. This is to include diabetes mellitus, hypertension. In a family setup, each gender has a space that God prepared it that way. And there is no gender that can fill the vacuum of the other gender. So I believe that going forward, we will need forum for each group alone, because they can articulate their issues openly, they can talk frankly. But I think maybe after forming two, three meetings when they are alone, we also need to come together and then we have a joint meeting whereby now we can be able to air out and iron out issues where women may point out what they want from us men, and the same us men, we can also highlight on various issues, maybe on how we can assist our women to be better. Ĩtina wa Kenya kwĩthĩwa mesĩlĩte ĩvinda yũmũ ya mathooa kwĩthĩwa maing'aĩa, mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo nĩwathoka sokonĩ wa Wote na asisya mathooa ma syĩndũ kĩvathũkany'o vala kwĩanana na ngewa ila watũmbanĩsya nĩ kana mathooa nĩmekwoneka maitheea o vanini nthĩnĩ wa soko ũsu wa Wote. Tũkĩkwata mwaka mweũ, mbua ĩla ĩnakũsiw'a Makueni nĩ kĩtumi kĩmwe kĩtonya kũtuma kana kĩtonya kũothotheea malĩu amwe kũtheea. Watata kũlyanĩlya na mwaka mũvĩtũku, wingĩ wa malĩu amwe ala me mũũndanĩ na mũno mũno mbaa mboka nĩikũsĩĩe ũtheeu o mũnini. Tũkĩsisya mathooa ma syĩndũ imwe ta manyanya me silingi 50 kwa kilo kĩmwe, nakyo kĩtũngũũ kĩ silingi 70 kĩkĩtewa ũndũ ũmwe na kilo kya maluu, na kĩla kĩũthi kwa thooa o ũsu kwa kilo kĩmwe. Mbaa mbeũ, mboso na mbemba syonekana itheeie ĩndĩ kwa ũnini. Mbemba kilo kĩkongete silingi 70, ĩkĩlilikana kana vau ĩtina kĩnathooewa silingi 80 kwa kilo, na kĩtumi nĩ kĩu ĩkunia ya kilo 100 yĩ katĩ wa 6,500 na 7,000. Mboso ya Nyayo, ĩkunia ya kilo 100 yĩ katĩ wa 11,000 na 13,000. Mboso ya Kathĩka nĩyo yĩ ĩũlũ, ĩkunia ya kilo 100 yĩithi katĩ wa 15,000 na 16,000. Thooa ũũ wĩkwatĩw'a kũtheea na mũno mũno mbemba kwa ilungu ya myei ĩlĩ ĩla yũkĩte, ĩkĩlilikana kana isio sya Makueni imwe syona mbua na kwoou ngetha ĩla ĩnĩũkwatĩkana nĩkũtũnga mbemba ĩtheo. Caleb Kyalo, Vilingi Ndũnyũ kuma vaa Wote, kaunti ya Makueni. Ngewa ĩsu ya Caleb Kyalo ya Vilingi Ndũnyũ yĩtũvikya mũthya wa maũvoo maitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Kĩũtũngĩa mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtw'a kũsakũa kwĩthĩwa waendany'a naitũ. Tũmanyĩthye mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala mailya vilingi wa maũvoo mevo, andĩki maitũ ma maũvoo na Teresia Mwende kwondũ wa ũtwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtunga, na ĩndĩ tũkakomana ĩngĩ mũthenyanĩ wa ũnĩ saa 1 sya ĩ ya mawĩoo, saa 1:30 sya ĩ ya mawĩoo, mwendonĩ wa saa 7 wĩthĩwa nake Erastus Nzomo. Kwa oyu, tiwa nesa.